Bekkunore juju ar patturu turu. Iben olode mui Bank Nifty bot stock market-ot bebare mui strategy hobaro, strategy hudim, hingiri trade guriba, hingiri hi, te and strategy hobaro, te iyot mui hille mui trade gurim, ei se mark-ani ecche guri gura toyong mui. Te tomar ei poredi ei video bo jodi sode oi, next video etton, tumi dibe video ebak, 12ta training ekko ebo, aro building madan binary, 12ta training olode hi honne digital marketing hiyani guri i goron se bebare ebo, te billi olode iya binary bo ebo dede. Te mui video bo banangor, te hille hille market ani iyen bebare. Te video bo olode it mark-ani gossong olode karonan tomare bujei dong. Mui market-anore hi hoyonge, repeat gorede, repeat. Ei akke video gunot hoyong tomare, market hi gorede, repeat gorede, repeat. Repeat gurinei mane market-ani solede te. Te mui iyot mark guri rageyong. Te tumi mone guriba, hodar da market-an suru oye, hille iyot suru oye. Mo hille mui market-an mone gorongotte gap down suru obo. Ette bile gap down suru obo. Te mui sino bangi dong. Bangi dim lastede gap down hette suru obo. Te mui mark gossonge olode tomare mui video gun jekke banang sekkene mui tomare hong. Strong support resistance hinge banan, hoyekkuni manuj banane, o nitto line ecche indi dokken gurinei jeye, te oi borottun dokken guri ecche, e sini olode strong support sedokken guri noi. Jodi tumi intraday mane ecche loba, ecche bijiba sedokken guri mone gorede oi, strong support ole yani. Jodi oi mane edalo edalo milli, edalo edalo milli, sibe olode tumi monthly expiry tumi trade guri paro. Te iyot olode mui intraday bot mane intraday hingiri trade goron ei se bebare ade. Te mui iyen bangi dong tomare. Strong support olode hille market-an hi gocche, market-an ecche iyot hi gocche, iyot gocche de, ei bidire oyede market-an. Te ta high hubot oyede, iyot high oyede, high. Te ta low, igun strong gurinei ta hille ham guribakke, strong gurinei guribakke. Te strong support iye guribakke de. Te high ar low. Te ar close-an, sob somoi mone guriba, close-an ekkena bej strong guri thai. Iyot ole 80% thai, iyot ole 90% thai de ai, iyot ole 80%, iyot 90% thai de ai de. Te sin bojei delong. Te next iyot ekko level baneyong, degor tumi. Iyot ekko level baneyong o, iyot. Iyot ekko level baneyong. Ei se level-lo hingiri ham guribo? Se level-lo tomare bojei dongor. Ei level-lo baneyong ole market-an hille down oi pare de, hette bile down oi pare siyen bojei dong. Market-an iyottun duri, iyottun duri ecche, iyottun duri ecche. Te iyottun duri, iyottun duri ecche, mui ibe longor, ei ibe lolai, edattun edare edu sidu song ecche market-an ugure utte goi. Te tattun lolong sirgottun ecche market-an ugure utte goi. Te uguredi ta sidu song loyong market-ani ekko level eje iyot. Ei level-ottun uguredi jele jei parede ai de. Mane sin mor psychology ai. Te jodi gap up gorede oi, mui gap up gorle sibe aro dusra mane strategy dusra iye oi jebogoi mor, dusra mui mark guri gura mui iye gurim. Te jodi iyottun mane ekkare gap up gorede oi, gap up gorede oi toledi trade lom ne mui. Iyot hintu arekkan monot rageba. Ei dakkan je edokken guri dak dong, iyot trade no loba. Iyot breakout ole trade loba, breakout oi iyottun toledi trade loba gode. Te mui tomare hette mile sob somoi mui tomare bangi dong. Tin polla poredi, ser polla te pach polla madat breakout gorede. Ekbar, dibar, tinbar oi jeye gode iyot, serbar oi jeye gode iyot, ikkunu serbar poredi breakout gorede. Iyot judi uguredi jai de, iyen breakout guribo de, iyen bangi jebo gode tomar. Ikko gaj judi bar bar bangode, iya, habede oi se gaccho, sigon iya habode, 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 habode borat guri bangi jai ode. Ta durop iyen, ei wallan judi donge oi, dili dili ladi donge oi, ei ladibo bangi jebo gode. Te ei toledi ibeno siyani, iyen tomare markettan trap guribo de, trap guribo de, senette tomare age duri bojei dongotte ai de. Te APO siyanni so hoibar oye? Ekbar, dibar, tinbar. Ei tinbar poredi bangi jebo gudi. Ibe bangi jebo gudi, idu toledi ele uguredi jebo gudi. I toledi ele iyot ekkena sideway market o pare, te ibe song ebar sombabona thai de ai. Ibet ole ekka sideway market ole, te breakout henge gurile henge oba, tomare mui sob somoi hodong. Sob somoi hodong bolte hi hille ikko, agedi video bo siyo, siyot hodong hi tomare henge breakout gore. Hodar hodar ei candle-lo iyot red candle-lo iyot ikko candle oye, uguredi up gocche, iyot breakout oye engene. Breakout oye. Te sob somoi mone guribade iyot breakout oye do. Te iyot breakout oye ai, uguredi iyot mone guribade hi, iye, hi honne minimum tinno candle age na nei. Breakout oye minimum tinno candle ba toledi ba uguredi. Mane ta loge loge age na nei. Jodi ta loge loge tinno candle ba serbo candle poredi jodi ikko green candle, bor guri green candle banai de oi, siyottun entry loba uguredi 1 is to 2, 3 siyan dokken guri lo pariba de. Sini ekkan bangi dong. Te tolediyo same to same siyani gurinei. Te mane stock marketot sidikken guri trap gore de ai, bujila? Te buja pore sini, stock marketot ole ekka knowledge lage. Forex-ot siyani no, forex-ot olode tumi mane ekkena scalping forex-ot je suja, stock market-ottun forex-ot ekkena suja. Hintu stock market-ot, Indian stock market-ot Bank Nifty-t ekkena tomare hi honne iyegune tengagun hedibar sanne ai de. Te tara loi mind game hela pore de ai. Te siyani ai de. Te in tumi hille siyo, mui hille video jekkene redot banem, mui siyani guri trade lole do video banem. Te tumi ei level ham gorana no goron siyo hille. Te video bo do bej lamba noi, lastedi bujei dongotte tomare iyot strategy, strategy gan hiyani strategy. Tumi suja, strategy gan ekkere suja, mane suja BTST strategy honne ai iyen olode. Mane iyot mui baneyong ai tomare je free mind e dongotte. Te 30 day, 30 dine tumi iyen jug guriba gode 30 dine, 30 dine, 30 dine hoi tenga lab oi tomar. Bej tenga dile bej tenga lab obo, hom tenga dile hom tenga lab obo. Ei mui tomare age dori hodong. Bej tenga dile bej tenga lab obo, hom tenga dile hom tenga lab obo. Te strategy an ole hiyanni. Milli 3ta pore, 3ta pore, 3:30 iye gauna, 3:25 pore trade loba. Te morning bindi putte ekkere 9:15 ye trade to jiyot tule siyot close guriba. Mane lab ole ok, loss ole ok. Te iyen olode suja strategy an. Mui 1 minute gocchong. Hodar hodar 1 minute guri gurai mui bego patte jang. Hoi din oye degang de tomare. 1 tarigottun dhuri degang. 3 tarigot market-tan hulle. Gap up oye. Hoda hodar 3:20, 25 lola, iyot lola, gap up oye, iyot point pela hodak. Iyot point prai gap up oye, point peyo hodok. Tomare mai dong. Iyot obayo 1980 point peyo. Mane hukkun tenga sabon. 1 tenga gurine judi 1000 tenga, 1 tenga 1000 tenga paide oi hodok. Te iyen gap up oye, thik age, manilung. Te poredi ta hille guriba, gap up oye do, iyottun duri gap up oye, ta hille mone guriba hi iyot 9:15. Iya, 9:15 noi, 9:15 iyot close gocche, open oye tumi close goccho. 9:10 hobor peba hudu close guribo. Te 9:15 sin real market-ot tomare te bujei di parim iyot, ekkuno bujei di no parim. Te iyodo tumi 9ta sinno gap up gocche noi, se poredi iyodo 9ta somoi so, 9:25 poredi mui trade loyong, trade lolai gap up noi. Te gap up noi, gap up noi, iyot loss oye. Mone guriba hi de, loss oye de. 600 point loss oye de, 300 tenga moto loss oye, mone guriba de. Hi honne, 300 tenga moto loss oye. Te thik age, mui close gurilung. Te ebo mor lab agon. Ibet gap up ide jeno mor lab agon. Te poredi iyen gap up, gap down oye. Te next iyo gap down oye jon, mui next aro 4 tarik, 5 tarigot aro mui gap down-ot trade lom. Market-tan hi gocche, iyottun 9ta adej, 9ta adej iyot ses, market-tan je, te 9:15 hulle. Te hodar hodar 9ta adej do. Te mui 9:27 ba 26 sedokken trade loyong. Te mui iyot trade lolai tulung, ta helle mui market-tan huliboyo mone gorim. Te mui hubussonge hi gap down. Te iyot o loss oye, te mone guriba de iyot gap down oye do, iyot o gap down loye. Thik age, iyot loss oye, hom tenga loss obo, bej tenga noi, hom tenga loss obo de. Te abar mor je lab age undi. Te iyot gap down, iya, gap up oye aro. Te mui ekko aro gap up, mane next dinot aro ecche mui trade lome 9:25 poredi. Te 9:25 poredi tumi so ebo song hoibe win olo, hoibe loss olo, tumi ekkare tao. Te iyot win olo, mui iyot ligi rageyong. Iyot ligi rageyong. Iyot hi hoide, ekko win oye, dibe loss oyon, aro ekko win oi jellogoi. Tumi se dago hoibe loss oi, hoibe win oi. Te next aro mui trade iyottun ecche thik age, iyot close gocchong, win oi jeyongoi. Te next aro mui gap up oye jon, mui aro next gap up lom. Hoi tarigot? 9:15, 7 tarigot. Te iyot 7 tarigot gap up oye. Iyot lolong 9:17 ba 15 iye lolong. Te iyot je gap up oye, market-tan gap up oye, soman soman oye. Soman soman ole je hoyek tenga lab obo ba iyo hi gap up de oye de mone guri de uguredi jeye do, nigili uguredi jeye tumi close gurila. Te iyot dibe win oi jelakkoi. Iya, win. Te poredi aro enuju mone guri win oi jeyegoi. Te poredi aro se poredi dinnot mui tomare degang. 13. Aro gap up mui trade lom. Aro 10 tarigot. Te iyot iye gocchong, pujok gurinei 1 minute-e ui dol lungilegoi. 9:15 hulilegoi, gap up oye. Te siyot o win oi jellongoi. Win. 10 tarigot. Te poredi aro 11 tarigot mui lomme hi gap up. Hoita pore do sin hodulung tomare age dorine. Eye. Te iyot hi hocche, iyot market-tan hulle iyot. 9:15 gap up, iyeno gap up oye. Win up, win mane. Te aro next dinnot. 12 tarigot aro gap up lolong. Jehetu sini gap up, gap up guri ejer, mane up, up guri ejer jon, gap up lolong. Thik age, win olong. Win oi jellongoi. Te poredi aro ekka video lamba obare ekka gome dale seyo. Ei back testing guri tomare degangor nije. Aro gap up lom mui. BTST lobade BTST. BTST hi hole comment goccho, mui BTST bebare tomare mui video banei dim. Te aro gap up lolong. Ei video win oi jellogoi. Te aro next gap up lolong. Next dinot. Suja, suja iye degongotte tomare suja. Next dinot aro lolong. O, ibe do win oi jellogoi. Te aro next dinot hoi tarigot obo sibe. Next aro mui gap up lom. Gap up. Oh, hilli. Mane mui ecche trade no long, iyen mui back testing balok din olo gorongotte guri gurai. Hillittun duri de mui trade lomme ai. Aro hilli sede bad don ole gap up ore, gap up ore bara toledi ebo. Hintu iyen fulfill guribatte ebo. Lastedi siyo iyen fulfill guribatte ebo. Tumi jodi back testing gorede oi, goda majchun back testing guri pariba. Siyo tumi gap down jodi ekko oide oi, gap down ta hilli loba. Gap up jodi oi ta hilli gap up. Te iyot mui minimum hoi bi olak. Ekko win olo, dibe win olo, tinno win olo, serbo win olo, paccho win olo, sobo win olo, satto win olo, attobo win olo. Attobo win olotte mane dibe loss. Te attobo jodi 100 tenga guri pedong, 800 tenga. Te sittun 100 tenga, 200 tenga loss oleyo mor 600 tenga lab. Mor sigun benefit. Te siyot do tumi degor, siyot gap up ole huddur huddur gore. Tumi mone goro olode hi ekko bedaye mane 100 tenga, 200 tenga guri heba. Ek gedaye BTST lole gap up ole ek gedaye tumi 500, 600, 700, 800 guri pei jebagoi. Jodi quantity bej lode oi hotte 1000, 1200, 1300 dine hakkonne 1500, 2000, 3000 bej guri jodi lo parede oi, hodo 10, 12, 15,000 ek din, ekko iyet odi jannoi. Ei siyani ai de. Jodi ar tomare hi ar mui tomare hi ar bujei dong. Aro jodi bujibar sode oi, aro bujei dim, bujibar sode aro bujei dim, comment goccho, like goccho, share goccho. Ar tomare ar mane dol guri bujibar ar iye no degonge ar de. Te bekkunore juju ar patturu turu janei mo video bo iyot thom guri dongor. Bekkunore juju ar patturu turu.